Keluarga besar Sinang Barang, tunjukkan keberanianmu. Rodika asik. Nah gitu Kalimantan cantiknya ya Allah. Sok keluarga Sinang Barang. Sok. Jogetnya kudu jika awewe, jogetnya jika awewe, tong jika Tong jeger teh, tong jeger jika teh. awewe tak. Tong jeger teh. Lalaki ya sama tuh. Bos Harum, yang mana Bos Harum? Boleh digeser sayang. Ini bosnya siapa nih? Bos besar mana bos besar? Ada Bos Harum, Neng. Bos Didi. Bos Harum berkas sama Bos Muda, Bos Ian. Bos Ian? Oh Bos Ian. Oh Bos Ian. Bos Ian. Bos Iya. Didi. Awu. Bukan Ian. dong, ya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Awurkeun. Wurah. Di akhir. Di akhir. Kuduit nah, di akhir kuduit atuh ya Allah. Ya Allah. Sinta berang bergoyang. Bos kos ditunggu Bos kos. Bos Pekalwangi, Bos Nasib. Pae. Tik. Luar biasa Sinang Barang. Ini bos apa ibu sayang? Bos bubur Sika. Terus. Bos bubur. Yang cantik. Hei. Bayar. Hei, cing inget. Bayar sama ada. Cing inget bayaran. Duh, di modalan. Nah, bagus. Awe. Lelele. Terima kasih ya. Masya Allah berkah.
Makasih keluarga Sinang Barang.